Diboto ho do anju, boasa ulaon raja na adong di Catur on, ratu ndang adong. Bah, ndang huboto. Unang jo pintor dokkon ndang huboto. Pikiri jo tong. Huboto bah. Boha ho? Bege, kan molo raja baoa, molo ratu boruboru. Jadi, boasa ratu ndang adong di catur? Alana ratu i manang na boruboru i ndang gabe permainan. Malo na i ho mandokkon i. Filosofi sian dia do dapotmu i? Molo menuruthu, toho do i. Alana seringan boruboru do dipermeam-meam baoa. Skakmat. Ima, songon on ma. Holan silak ma satongkin, tor disikak ho sali dua, mesa do raja. Ba memang songon i do dalanna. Kan adong dope pilihan na asing na boi sipadalononmu. Songon na so iate si bosok leleng asam urat. Aja piga on. Tu leleng ibana ge. Ho ma jo husungkun do ma. Ah, sungkun-sungkun. Sapi, sapi aha ma na romantis? Ai sungkun-sungkun aha do songon i? Ai dia adong sapi romantis? Pikiri jo tong, unang pintor menyerah. Memang ndang boi sapi romantis. Boi hian. Sapi aha ma? Dokkon ma jo. Sapingga hita na dua. Ba, pernah nona umur halekmu tu ho. Ba ndang aja tong si baru apa na margaek do hita. Na so boi do dilala ho perasaanhon anju. On ma na gabe loa on. Oi, Duma, na baper do ho? Menurutmu boha? Ada panggilan masuk. Sudah. Halo, Hasian. Ai, Hasian. Oh, i do, Hasian. Abang lagi di teras on, ne, lagi marcatur dohot dongan. Annon ma molo nga sahat tu jabu hucaritahon da. Shalom, Cian. Bereng ma. Tergorok do tu halekmu kan? Ai dia, memang na selalu do berkabar imana molo sidak mulak karejo. Na lagi adong do nangkin masalahna di tempat karejona. Jadi, na naeng cerita do imana tu au. Oh, nga sadia leleng roha hamu marhalek? 2 bulan dope. Saumur jagung dope hape, na boi dope putus. Buh, maksudmu? Ndang adong. Ho pintor sian muruk do. Shalom. Shalom. Songon na leleng ho mulak karejo ito? Adong saotik masalah ito di kantor. Masalah songon dia? Karejomu do? Olo ito. Catatan laporan keuangan di kantor ito. Jadi boha didok tu ho? Ba disuru hucek ulang muse. Burju do halekmi tu ho? Ba burju ma da. Dia burju sian au. Ba nga jelas halek tu. Waduh. Wajar do memang dohononmu halekmu. Maklum do iba. Ai ndang mungkin dohononku burju boru-boru na asing sian halek niba. Berarti ala burju do imana tu ho, makana holong roham tu imana. Ba i do da. Kan haburjuon i do na penting. Anggo masalah rupa do, nomor sekian do di au. Ai boha, boha, songon i sungkun-sungkun. Jadi nga leleng ditanda ho imana? Kurang lobi 5 bulan dope. 3 bulan ma hami PDKT-an. Nga 2 bulan hubungan nami. Boha ho? Molo au, nga sadia leleng ditandai ho tahe? Molo hita tong nga leleng marsandaan. Nga lobi sataon. Oh, bulan sia saonari hape? Nga pas sataon hape. Jadi sae do sude dicek ho ito? Sae ito. Berarti nga denggan be kan sude catatan laporan keuangan di kantormi? Nunga ito. Fokus ito na karejo i. Unang sai pikiri angka na so sipikiranmu. Olo ito. Molo menurutmu anju, burju do au tu ho? Burju, burju hian do tu au. Antong molo burju do au tu ho, boasa ndang au gabe halekmu dibaen ho? Boha nimmu? Ndang adong, au nama kan? Pai ma jo, ulangi jo na nidokmi. Hatangku na dia, baen giliranmu nama. Ndang olo au. Boasa songon i ho? Na mabiar talu do ho kan? Olo, olo, olo. Aha pe talu. Saonari ulangi ma jo, aha nangkin hatami? Hatangku na dia do anju? Nga godang sian nangkin hatangku. Dia be huingot i. Nga rap dewasa be hita duma. Unang sisongon i. Hira dakdanak ho. Memang na so dibege si Anju on do? Duma. Padokkon do sesipo. Jadi songon on Anju. Kan didokkon ho au nangkin burju hian tu ho. Jala hita nga leleng marsitandaan. Boasa ndang au dibaen ho? Eh, ma sudah. Halo, ai hasian? Lagi di dia ho, Bang? Lagi di teras on dope, Dik. Nga sae on marsatur i? Nunga, Dik. Berarti sahalakmu do isi kan, Bang? Mulak ma jo au da, hasian. Ise do i, Bang? Donganku do i, Dik. Ba, so manjou hasian tu ho? Daong, na margagat do ibana i. Na pala dibege do hita mangkatai. Ndang porsea au, coba baen VC. Nga laho ibana. Na margagat do nangkin i. Saleleng on so hea manjou hasian tu au i. Manjogor do hami torus. Betak na holong do saonari rohana tu ho. Makana dijou ibana hasian tu ho. Daong, holan mardongan biasa do hami. Hasian. Hasian. Boasa sipho? Na buruk do? Menurutmu boha? Antong marVC ma hita hasian da. Asa marcerita hita. Ndang olo au. Malas au mangkatai dohot ho. Boasa? Donganmi ma ajak marcarito. Kan ho do mandok naeng adong ceritahononmu tu au dung sahat di jabu. Ndang adong be da. Nga be. Boi jo Tuhan. Gabe mardandi alani holan i. Anggo hata, husain percaya. Ditelepon pe ibana, naeng berbagi cerita do. Ale halek niba. Boasa dope martelepon ho? Lak dipamate do po. Holan alani si Duma on ma tahe i. Sehat do au, Ma. Unang jo sai sunggul-sunggul taringot tu si Oma. Boha roha paribanmu si Poltak an? Burju do ibana, boru. Ringgas do mangula ulaon. Lagi holong rohangku tu sada baoa dison, Oma. Jai, boha ibana tu ho? Hansit hian do, boru, molo holongmi martopak sada tangan. Huboto do i, Oma. I ma, boru. Ai na so hea do ditelepon paribanmu si Poltak i ho? Ndang hea, Oma. Boha roha? Alai dipangido ibana nomor teleponmu. Naeng mangkatai inna dohot ho. Oh, antong songon i ma jo da, Oma. Berarti halak Oma do hape mangalehon nomorhi tu si Poltak i. Sugar diboto ho, Anju, balga ni holongku tu ho. Sayang, ada telepon. Halo, ai hasian? Di dia ho saonari? Boasa dilului ho au? So na haletmu au. Au lagi serius do, Duma. Di dia ho saonari? Ba di koshu, boha roha? Ro jo satongkin tuson. Na masih do ho tu au? Ro ma jo. Ah, ndang olo au. So na haletmu au. Mahua gabe ro au tusi. Alah, biasana ro do ho tuson molo husuru. Ba saonari, ndang songon biasana be. Olo, olo, lomo ma. Alai ro ma jo ho da. Olo ba hasian, demi ho ro pe au. Na godang hatamu. Hatop da. I pe dope taringotan, martelepon. Atik na on do tanda-tandana. Si Anju, atik na os ni Tuhan di au. Alana kan, molo na sesuatu sian Tuhan, pasti borat prosesna. Pasti godang tantangan siadopan. Boasa beccu bohimu? Rudot hian saonari pingkiranku. Jadi dung rudot pingkiranmu, ro ma ho tuson. Tingki sonang ho, ndang hea ro ho tuson. Unang jo dok songon i. Ba na toho do na hudok. Olo, Mak. Ale anggo on, betul-betul rundut pikiranku. Alani aha? Masam ma i. Alani si Anju do muse? Alani karejongku, itongku si Kaleb dohot si Anju. Holan tolu do, alai masam nimmu. Serius do apa? Baen ma baen, na dia ma parjolo bagianku. Apala aha do roha suruonmu ro tuson? Alani hatami nantoari i. Hatangku na dia dope Anju? Naeng huhatahon nantoari sasintongna, alai pintor ro telepon ni hallekmu. Ndang i na humaksud. Antong hatangku na dia dope Anju hasian? I ma i memang hata hasian i. Dibege hallek tu dijou ahu hasian. Gabe boha molo hujou ho hasian? Muruk ibana tu ho? Ba muruk ma da. Ah, sumbarna i hallekmi tuang, holan i muruk. Ba goarna pe na marhallek, ai baen na hallekna do makana muruk ibana. Molo so hallekna, ba dia muruk i? Olo pe da, nga palobihon menuruthu i. Sugari hallek tu ho, ndang muruk ahu molo adong boruboru na asing manjou ho hasian. Ba asing do ho, asing ibana. Berarti ndang adong rasa saling percaya di hamuna. Molo dibege ho boruboru na asing manjou hasian tu hallekmu, muruk do ho? Ba muruk, boha roha? Nantoari, dung sahat ahu di jabu, hutelepon ma hallek tu si Anju kan. Tompu ma hubege suara ni boruboru manjou hasian tu si Anju, ho ma jo. Bah, na boha do tutu si Anju on? Na mulai mardua roha dope ra ibana muse. Olo. Makana rundut sonari pikiranku. Nga dimuruki iba nantoari tempat karejo. Mulak karejo iba, begeon muse sisongon i. Jadi, ndang isungkun ho ise boruboru i tu si Anju? Husungkun, donganna do ninna i. Na margait do ninna donganna i. Margait? Molo menuruthu ndang mungkin margait. Alana hita boruboru do kan? Mangantusi ma ho. Alani i ma, alani sogo ni rohangku, pintor hupamate handphone i. Malas ahu mangkatai dohot ibana. Jadi boha didok hallekmi huroha? Ndang pola be ganjang hami mangkatai, alana mamalas ibana mangkatai tu ahu. Langsung dipamate ibana telepon i. Jadi i ma, idokkon ho boruboru na burju. Ndang olo ibana mambege penjelasanmu. Wajar do i duma, muruk ibana. Wajar do memang. Ala hallekmu ibana. Murukna pe gabe dianggap ho wajar. Alai molo hubegebege sian nangkin, sai ra na so lomo do roham molo ahu marhallek tu ibana. Jelasna i, ndang lomo rohangku ibana gabe hallekmu. Jadi ise ma hallek tu so lomo roham? Mangantusi ma jo ho saotik di hatangki Anju. Buka jo roham tu ahu. Duma, bege ho do. Alusi jo. Jadi ise ma hallek tu asa lomo roham? Asa diboto ho da duma. Holan hallek tu si Basai do na olo menerima ahu apa adanya. Sian piga-piga anak boru na hupajonok, ahu anak na pogosian do sian huta an. Hape si Basa parsikola ibana. Karejona pe bagak. Alai tulus do rohana manjangkon ahu gabe hallekna. Makana mulai diboto abangna i ahu marhallek tu si Basa, gabe ndang lomo rohana molo marhubungan hami. Nga diboto ho ndang lomo roha ni abangna tu ho. Boasa dope ditorushon ho marhallek dohot ibana? Bah, alani holong. Ahu holong ke rohangku tu ibana. Bah ibana pe holong ke rohana tu ahu. Bah ahu selaku baoa, hubuktihon do holong ni rohangku. Ndang olo ahu mundur. Huperjuangkon manang aha pe na masa. Nga tung bagas hian hape holong ni si Anju on tu hallekna i. Si duma. Alusi duma. Nga be kan? Holan i sidohononmu. Ia do maksud ni si Duma sebetulna. Ndang lomo rohana molo ahu marhallek tu si Basa. Jadi tu ise ma marhallek ahu? Bingung do ahu. Markaras dope haroa i tu si Kaleb mangorai ho marhallek dohot si Anju i? I do puang, ndang lomo hian rohana mamereng si Anju. Menurutmu, boha nama Warta? Anggo masalah i tu si Kaleb do, tergantung di hamu na dua do i. Molo botul-botul do hamu na dua rap marsihaholongan, manang aha pe na mangambati, adopi hamu. Ai disi do terbukti pengorbanan ni cinta i. Anggo taringot holong, holong kian do rohangku tu si Anju i. Ba i ma, rap berjuang ma hamu. Alai, molo taringot tu dongan na manjou hasian i tu ibana, denggan ma hata i hamu. Patalu roham. Los si Anju i patorangkon. Ai wajar do mamuruk. Ai na halletmu do si Anju. Alai molo boi pangidoanku tu ho, unang sempat diboto i tu si Kaleb na au patandahon si Anju i tu ho da. Olo, tenang ma ho. Alai ambali hata. Alani aha do gabe tubu holongmu tu si Anju i? Na pastina burju ibana. Ringgas karejo. Jala on ma na mambaen tubu holongku tu ibana. Aha ma i? Keterbukaanna patorangkon boha keadaan hidup ni keluargana. Hansit ni parngoluan ni halak i di huta, dohot keadaan ni jabuna di huta. Oh, dipatorang ibana do hape sude ate. Hurimpu do bakalan mangota ibana tu ho. Daong. Alana, sian pengalamanku, piga-piga halak ma baoa manjonoki au. Pintor sipatudu na adong di amangna, na karejona ma, na dirimpu do iba boru-boru na mangida sisongon i sian baoa. Jadi, nga sadia leleng hamu marhubungan? 2 bulan dope memang. Nga ira-ira adong kepastian sian ibana? Nunga nian. Nga pintor disingkopi ibana, sasaotik tu si na montu. I do ate. Alai nga marumur ibana kan? Nunga. Alani do pintor sai dihatai ibana taringot tu jenjang selanjutna tu au. Sai maos ma disungkun au. Serius do tulus holong roham tu au? Ise do manurun roha tu son? Sian, buka jo. Sian, buka jo. Laho ho, nga malas au pajumpang dohot ho. Buka ma jo pintu on. Asa hupatorang sinantoari i. Ndang porlu di au i, mulak ma ho. Buka ma jo, Sian. Mulak ma ho Anju, ndang bakalan hubuka pintu on. Saleleng na dibuka ho pintu on, ingkon dison do au torus. Malas au mangkatai tu ho Anju, mulak ma ho. Nga hudok, saleleng ndang dibuka ho pintu on, ingkon dison do au torus. Sahat tu na marsogot pe taho, ndang masalah di au i. Mulak ma ho Anju, ndang lomo rohangku pajumpang dohot ho. Loas jo patorangkon, Sian. Asa denggan hubunganta on. Jugul ma jolma songon on. Denggan ma hata i ham, patalu roham. Loas si Anju i patorangkon. Masa jugul ho? Ho do na jugul. Ro au tuson. Holan naeng patorangkon sinantoari i do. Ndang porlu be patorangonmu i. Jelas-jelas hubege. Marhasian-hasian ibana tu ho. Na margae do ibana i, boru ni raja. Tung saotik pe, ndang adong rohangku tu ibana. Di jolongku do didok ho songon i. Tu pudi-pudingku dijou ho do ra ibana. Boru ni raja, hasianku. Ndang songon i, Sian. Holan ho do hasianku, boru ni raja. Sugari dibola ho ateatengkon, holan goarmu do na tarsurat dison. Na godang hatam, palua tanganki. Ndang olo au, saleleng so dimaafhon ho au. Adong do roham minta maaf tu au? I do ate. Minta maaf ma au da, Sian. Olo, maaf on, alai ingot da bang. Unang be hubege sahali nai songon i. Olo, Sian. Alai molo tarbege au sahali nai songon i, ndang tarmaafhon au be ho. Olo, boru ni raja. Boru ni raja. I love you. Love you too, Hasian. Lagi marua ma nian hasianki ate. Nang pe so halletna au. Alai holan hundul di lambung na sambing pe, nga songon na kia rohangku. Antar marbadai ma nian halak i bah. Dung i putus ma halak i. Gabe butul ma annon si Anju gabe hallethu. Sian kita, Tek. Duduk. Sabar da, Duma, sabar. Orang sabar pasti ditolong Tuhan. Semua butuh proses ya, Duma. Hasian, tu toilet jo abang da. Songon na kia do rohangku molo rap dohot ho, Hasian. Bang, ada panggilan masuk. Si Duma. Itu naeng. Anju Hasian, lagi hurang sehat au. Ro jo ho tu kos supuang. Boasa simpu, Hasian? Sekalian tuhor jo obathu da. Songon na hea dituhormi di au. Ise na manelpon i, Hasian? Hasian! Oh, si Duma do hape. Ro jo ho tu kos suda, Hasian. Alani ho ma on, Duma, gabe marbadai au dohot hallethu. Boasa gabe muruk si Anju on tu au? Halletna do mardandi. Au disalahon. He. Tolu ari ndang aktif on nomor ni Hasian on. Muruk hian bere i mana tu au ate. Alai ingot da, Bang, unang be hubege sahali nai songon i. Olo, Hasian. Alai molo tarbege au sahali nai songon i, ndang parmaafon au be ho. Alai molo hujumpang imana tu jabuna, gabe lam muruk annon imana. Olo. Gabe bingung au. Ai na marua do ho, Basa? Sai lalap pola na beccut ho setiap ro ho tuson. Ai toho do nunga muba si Anju i, Arta? Ba pandokna tu au, nunga. Mahua dope ro si Anju i. Na jorbutan pangalahona. Jorbut boha do maksudmu? Hurasa ndang holan au boruboru na diparhallet ibana saonari. Boasa songon i hatamu? Na minggu na salpu, donganna do na manjou hasian tu ibana. Tolu ari na salpu muse, tingki di pante hami, adong ma margoar si Duma manuru si Anju on asa ro tu kosna. Boha i? Olo, Arta, au sandiri do mangangkat telepon ni si Duma i. Lak didokkon si Duma i muse, tuhor jo obathu da, hasian. Songon na hea dituhormi di au. Ho ma jo marpingkir sebagai boruboru. Boha do perasaanmu, Arta, mambege halletmu songon i? Boha do tutu si Anju on? Boha do carana ate, asa boi pajumpang au dohot hasianki? Oh, si aha ma jo telepon ate? Jadi, masalah dongan ni si Anju na manjou hasian i, nga boha? Nga sae hian masalah i. Ro do ibana patorangkon tu jabu. Ro si Anju tu jabumuna? Olo, boha ho roha? Ndang disi ro ito si Kaleb? Kan ito si Kaleb lagi di huta. Oh, i do ate, lupa au. Boasa martelepon tu au? Ise ho roha i? Si Anju. Unang pola angkat. Na boha do, ndang boi songon i. Mita na adong na penting. Na manungkun au do ra i. Gabe ho mamboto. Terserah ho, angkat pe taho. Alai molo disungkun au, ndang ho tanimu da. Olo bah. Halo. Ai leleng ma diangkat tu Arta. Ai na dirimpu ho do holan HP-on hupatiop-tiop. Songon na so hea ho martelepon tu au. Sehat do kan Arta? Sehat. Naeng marhua ho martelepon tu au? Songon on Arta, naeng manungkun do au. Ia dope ro halleti si Basa tu kosmu? Disungkun ho, ia dope ro halleti si Basa i tu kosmu? Aha do didok ho, ndang tangkas suaramu. Ia dope ro halleti si Basa tu kosmu? Ndang hea be ro si Basa tu koshu. Masa pe da, lagi sibuk au. Langsung dipamatei si Arta on ma. Gabe na ro halleti tu kos ni si Arta. Boha ma lagi? Pas kan na hudokkon i, ingkon na manungkun au ibana. Na so aktif do ra nomormu? Ndang huaktifhon na piga-piga ari on. Malas au mambege soara ni HP. Apalagi ibana torus manelepon. Ndang boi songon i Basa. Boasa ndang boi? Hansit hian hurasa Arta pambahenanna i. Hape na adong do boruboru na asing dihaholongi ibana di pudingku. Hape so i nama tulus ni holongku tu ibana. Taradu hata ni itongku pe, gabe so hutangihon holan ala ni ibana. Jadi ho ma jo husungkun. Di tingki kejadian na di pante i, denggan do disungkun ho si Anju? Ise muse boruboru na margoar si Duma i? Daong. Boasa? Ho ma jo, ise na so kecewa songon i? Disuru hallet niba manuhur obat, songon na hea dituhor ni hallet tu si Anju ninna tu si Duma i. Beta na angka obat aha i? Obat aha maksudmu? Ah. Ho ma jo husungkun. Kan nga sering si Anju mangajak serius tu ho. Olo. Ala ni i ma kecewa au. Hansit hian rohangku. Sehere boneka au dibaen ibana. Gabe meam-meamna. Ndang na meam-meamna dibaen ho Basa. Memang na songon i do siadopan. Molo na naeng tu jenjang pernikahan hubungan i, borat hian. Jala godang tantangan i. Sian sundut dia pe ro. Ndang sanggup au songon on. Hulean tu ibana cinta. Hape dilean ibana tu au gara. Nga undenggan hurasa nipasae hubungan i. Unang do pintor menyerah ho. Unang pintor sigotagota. Rap berjuang ma hamu na dua, Koang. Olo memang, rap berjuang do hami na dua. Au berjuang demi cintaku tu ibana. Ibana berjuang demi cintana tu boruboru na asing. Songon i do maksudmu rap berjuang, Arta? Ndang songon i maksudhu, Basa. Nga lebih baik putus hurasa daripada pahansithon roha. Terserah ho ma, Basa. Baen ma na denggan didok roham. Toho do hape na didokkon itongku si Kalep i. Ndang baoa suman si Anju i. Jala annon gabe habis tingkingku rap dohot ibana. Ho ma bah, pilihan di tanganmu sendiri do. Ndang marboaboa ito naung sahat tu jabu on. Lupa au. Boasa tong mulak karejo? Jam 1 dope on. Hurang sehat badanku, Ito. Ai beta na marga jam 4 do karejo, saleleng songon i songon au. Daong ah. Unang ho margabus, ai pendek do pat ni gabus da. Ndang margabus au, Ito. Asal ma. Alai husungkun ma jo da. Ingkon jujur ho mangalusi au. Ise baoa na ro tu jabu on na minggu na lewat? Ndang adong. Jujur ho, Ito, ise baoa i? Ndang adong baoa ro tu jabu on, Ito. Sahali nai husungkun ho da, jujur ho tu au. Ise baoa na ro tu jabu on na minggu na lewat? Asing ito on, dipaksa iba mandokkon na so adong. Jujur ho, Basa, ise baoa i? Si Anju, Ito. Piga hali nai hudokkon tu ho, unang ho marhubungan dohot jolma sirabun i. Na dietong ho do jolma na suman i. Na dirimpu ho do, huboto masa lalu ni sude. Nga muba ibana, Ito. Ai pintor percaya do ho molo didokkon babana i muba ibana. Nga godang korban ni i ala ni malo ma ni mangkatai. Saonnari diparhallet ho. Holan modal hata nga muba au, ninna tu ho. Pintor malengleng ma roham. Na olo do ho muse korban ni ibana selanjutna. Daong ito. Anggo mandokkon daong ito, hatumpit do babam. Matanda uhu do nga dipadongan ho jolma sirabun i. Nga berani ho manggabusi au. Holan i mangampini ibana. Sala ma au disi ito. Bereng jo tu Sombasa. Sahali nai husungkun ho da. Dung sae sian jabu on, tu dia muse ho diboan jolma sirabun i? Sian ise do diboto ito si Kalep on nangkin? Betakna. Alusi do ito molo manungkun Basa, na so adong do pinggolmu. Sian dia ro diboto ito? Ho do husungkun. Unang manungkun ho muse tu au. Tu dia ho muse diboan jolma sirabun i? Alusi do Basa. Anang disegai jolma sirabun i do ho? Daong ito. Antong alusi do. Tu dia ho diboan jolma sirabun i? Tu pantai do hami na dua ito. Tu pantai na nimmu do? Olo ito. Na diri poro huparatutu tu pantai hamu na dua. Olo ito, tu pantai do hami na dua. Tu pantai. Tu tempat na rame-rame, olo ma jolma sirabun i. I do ito, tu pantai do hami. Na dirimpu ho do ndang huboto sude masa lalu ni jolma sirabun i. Si Anju do goarna ito, ndang sai dokkon jolma sirabun i. Aha nimmu? Na diampini ho do jolma sirabun i? Ndang na mangampini ibana au ito. Kan adong do goarna laho sidohonon. Ndang sude au mandokkon goarna i. Pabagakku do goarna i tu jolma sirabun songon i. Marsitundalan goar tu pangalaho. Nga muba ibana ito, ndang songon na uju i be i. Na uju i, so olo ibana laho marminggu. Sonari, nga marminggu be ibana, tiap ari Minggu. Na uju i, so hea ibana manongos sian gajina tu natuatuana. Sonari, nga hampir tiap bulan ibana manongos. Berarti nga hea ho marminggu rap dohot jolma sirabun i age? Nunga ito. Dua hali dope au marminggu dohot si Anju i. Asing nai, holan hupaingot nama ibana. Unang-unang na margabus do tu au. Boasa porsea au ndang muba ibana? Sitoho do ito, laho tu bar pe, mabuk pe, so hea be ibana. Dia ma jo alamat ni kosna i, asa jumpai jolma sirabun i. Ndang huboto alamatna, so hea au tusi. On ma hudokkon tu ho ito da, molo dianggap ho do itomu, tangihon hatangku. Olo ito. Unang pahabis tingkimu mardongan dohot jolma sirabun i. Putushon ibana. Dibege ho do hatangki kan? Olo ito. Olo aha? Olo ito. Putushon pe ibana. Hutiop hatami da. Ai mungkin do tahe muba abang si Anju holan alani au. Tuhan, Ho do umboto boha tulus holongku tu abang si Anju. Alai sonari nga guga hian pingkiranku, Tuhan. Alana ito si Kaleb sipangorai do di hubungannami. Tuhan, sonari ro do au mangido alus sian Ho. Huperjuangkon do abang si Anju manang na paluaonku. Urupi au, Tuhan. Halo, jo hasian. Daong hasian. Ndang hea loja au molo rap dohot ho. Hasian. Olo do muli ho tu au? Olo hasian. Olo hian pe au muli tu ho. Nipi do hape. Rimpuna tutu. Tuhan, patulus ma jo songon na di nipingki. Ahu dohot si Anju gabe marrongkap. Amin. Jam 3 dope hape. Moru ma muse ahu. Tuhan, baen jo sambung ni nipingki. Bah! Boasa ndang marboaboa ho ro? Olo, marboaboa ho tuson. Na malungun do ho tu ahu kan? Ndang ah, ndang adong malungun ahu tu ho. Nga magiga mangido ho. Aha maksudmu Anju mandok songon i? Bah, ho pe, aha maksudmu didok ho marsahit ho? Ndang adong hudok ho marsahit ahu. Hurang sehat ningku do. Na so dibege ho do. Manang na hurang sehat pe taho ho. Alai boasa ingkon ahu ditelepon ho? Alana holan ho nama di pingkiranku. Na boi mangurupi ahu. Jala na perhatian tu ahu. Diboto ho do aha na terjadi tingki na teleponmi? Gabe muruk hallethu tu ahu, asa diboto ho. Nga hudok tu ho, pasumar ho do halletmi. Ho do pasumar ho. Aha do maksudmu disuru ho manurubat? Songon na hea hutor di ho. Hea hurang hutor ubat di ho. Kan botul do ahu hurang sehat tingki i. Sungkun-sungkunku do alusi duma. Ubat aha na hea hutor di ho? Alusi do unang simpol. Molo hea hutor ubat di ho, ubat aha? Ndang adong Anju. Bah, ho pe pasumar ho do ho. Apala hurang sehat do ingkon nama ditelepon ho. So ese mu ahu, hita kan holan dongan biasa do. Dongan biasa. Ndang boi be huroha mangido tolong tu dongan molo marsahit iba. Mamarengkedan ni donganna do. Alai molo songon na ibaenmi, nga paga lewat tu i. Na so huboto be manang tu ise ahu mangido tolong Anju. Ndang na huorai ho manelepon ahu. Alai antas sikapmi, marpingkir ho saotik. Atik na lagi rap do hallethu do ahu. Asa diboto ho, hallethu do tingki mangkat teleponmi. Gabe dibege hallethu sude hatami. Boha huroha molo imana mangkat? Ai nang rintik do jolma songon ho duma. Boha huroha molo imana mangkat? Nimmu dope. Halletna do ahu da. Naeng saut nama hubungannami na dua. Asa diboto ho duma. Molo naeng saut nama hamu na dua, kalam ma nian halletmi. Unang do saotik-saotik muruk, saotik-saotik mardandi. Saling percaya ma nian hamu na dua. Na sai be duma. Ilalaonmu do annon i molo nga adong halletmu. Ndang olo be ahu marhallet manang tu ise. Ndang muli be ahu. Bah, i urusanmu ma i. Manang na so olo pe marhallet ho, manang so olo pe muli, manang mate pe taho ho. Na so adong do dilala ho apala saotik holongku tu ho Anju. Holong aha do maksudmu? Ho do huharaphon gabe hallethu Anju. Alani holongku tu ho Anju, ganup borngin hujou do goarmu di tangiangku. Pangidoanku tu Tuhan, asa ho saut di ahu. Na sai be duma, boanon ma holongmi da. Alana holongku nga hibul holan tu hallethu sibasa do. Anggo taringot tu tangiang do, marsitundalan do tangiangta. Dijou ho goarhu di tangiangmu, asa saut ahu di ho. Hape di tangiangku holan goar ni sibasa do hujou. Jadi mulai sadari on marpangidoan ahu tu ho duma. Unang be sai ganggu ahu da. Maafhon ma duma, ala so boi mambalas holongmi. Alai nang pe songon i, pos ma roham. Gabeanku pe ho. Sai anggiat ma jumpangmu sirongkap ni tondimu. Jala burju sian ahu duma. Jadi molo songon i, mulak ma jo duma da. Hea loja ho hasian? Daong hasian. Ndang hea loja au molo rap dohot ho. Hasian. Olo do mulih ho tu au? Olo hasian. Olo hian pe au mulih tu ho. Alai suhar do hape sude nipingki. Nipi si Sambor do sude hape nipingki. Shalom, hasian. Shalom. Boasa ro ho tuson? Unang jo pintor baen murukmu, hasian. Unang jou hasianmu au. Donganmi dohot si Duma i jou hasianmu. Ndang adong hubunganku tu ibana, hasian. Holan ho do hallethu. Holan ho do adong di rohangku. Na dirimpu ho do percaya au di hatami, ndang olo au gabe korbanmu. Asa diboto ho. Korban aha do maksudmu, hasian? Nga hudok tu ho, unang sai jou au hasianmu. Laho sian on. Ndang bakalan laho sian on. Ro au pe tuson, naeng padengganhon hubunganta do, hasian. Asa saut sangkap ni rohanta. Ndang adong be sangkap-sangkap ni roha. Boasa songon i hatam? Na hurip pe do nga botul-botul muba ho. Hape daong. Nga muba au, hasian. Muba didok ho. Dua halak boru-boru na asing manjou hasian tu ho. Adong sahalak nai manuru ho manuhor obat. Songon na hea dituhormu. I ma goarna muba. Olo, nga muba, hasian. Obat aha do na hea dituhor ho di boru-boru i? Jadi do ho kan tu kosna i? Ndang hea manuhor obat tu ibana, hasian. Alai tu kosna hea do kan? Boasa sip ho? Berarti botul do kan laho ho tu kosna? Dung mulak sian pantai i, jujur ho. Olo, jujur pe au. Nangkin dope laho tu kosna. I pe holan naeng manungkun ibana do. Boasa didok ibana songon i hatana tingki na martelepon i? Holan manungkun? Ndang mungkin i. Ndang porsea au. Jolma songon ho ma na so muba dope paluaonmu boru-boru molo nga dipadua-dua di kos. Ndang sisongon i be au, hasian. Nga muba au. Sonari songon on ma Anju. Naung muba pe ho manang na so muba, on ma hatangku. Tapasae ma hubunganta i. Lupahon ma janji-janjinta i. Borat situtu do rohangku mandokkon i, hasian. Sabotulna holong hian do rohangku tu ho. Ndang olo au. Ndang percaya au i sian isi roham mandokkon i. Ai na so bego pinggolmu do hata didok i. Horas, Lae. Unang disi ho. Na baru mulak karejo do, Lae? Ise do laemu? Ndang hutanda manang ise ho. Baru si Anju, pardongan ni si Basa. Ate, ito ho do ito? Nga putus ho be ibana ito. Ai nga diputushon ho, boasa do bisok ho mangaku-ngaku hallet ni itongku? Ndang olo putus, Lae, sian itongmu on. Eh, masih dok ndang lae mau, sai lae-lae nimmu. Ai aha do ito? Ibana do nangkaning mamboan ito. Boan isi bobanmi, tak naibek ho do isi sipatunduk. Asa sipangoloi hami di hatamu. Palias ma, Lae, ndang jolma sisongon i au, Lae. Ndang jolma sisongon i na nimmu do? Olo, Lae. Na dirimpu ho ndang huboto masa lalumu, Rojan. Na ningkon pada manum itongkon. Ito, unang songon i ho ito. Eh, ndang, Lae, nga muba au, Lae. Na dirimpu ho percaya au molo ho muba. Ito, palua ma tanganmi ito. Masuk ho tu kamar, masuk. Ndang olo au ito, palua ma tanganmi. Eh, masuk ho tu kamar. Eh. Aha do sabotulna tahi-tahi manjonok i tongki? Na naeng sai gayonmu do i tongki? Daong, Le. Tulus do holong rohangku tu itomuna i si Basa i, Le. Ai boi dope tulus holong ni pamangke boru-boru, laho parhallet tu sada boru-boru. Ndang olo nap so adong pingkiranmu, Rojan. Ndang jolma sisongon i be, Le. Nga hutinggalhon be sude, Le. Eh, laos husarsar monokku dison ho, so marus dope babam. Anak ni na pogos do kan ho sian huta-hutaan. I do, Le. I do age jolma na so mila, jolma sirabun. Denggan do ngolum di paborat natuatuamu sian hutaan. Alai lak sega ngolum di pardalanan on. Lak godang muse boru-boru disegei ho. Mabuk-mabuk ma ho di kafe dohot di bar an. Hape natuatua mangido-ido di hutaan. Nga husolsoli be sude, Le. Dung pajumpang ahu dohot itomuna si Basa i. Antar aha ma na nidokkon si Basa tu ho? Na untangi do ho tu hata ni si Basa sian hata ni natuatuam? Unang lam rimas ma be sude alusmu. Na tumaon do laho ho. Otik pe ndang huparututu hatam na mangubah ho. Laho ho. Olo, Le. Aha pe ni ise do? Basa. Ro jo sian i. Aha, Ito? Hape ni ise do? Oh, hape ni Bang Anjo do on. Boha nama i? Balok ma disi. Jinga sadilili ho marhallet tusi? 2 bulan dope, Ito. Jalo ma baen holong roham tu ibana. Jujur ibana, Ito, tu ahu. Diakui ibana do muse masa laluna tu ahu sude. Dohot keadaan ni keluargana di huta. Jadi ndang adong macam-macam ibana tu ho kan? Ndang adong, Ito. Alai dokkon ibana nangkin dung jumpang dohot ho pe asa adong naeng muba rohana. Ndang huboto, Ito. Natuatua na martelepon. Ro ma disi, pribadina do i. Coba jo angkat da. Halo, Amang. Nunga hugarar hami, Amang, sude utangta i. Jala pasahat hape nami sude tu pardonganonmi da, Amang da. Dung jumpang ho, Amang, dohot pardonganonmi, gabe boi do muba pangalahomi. Boasa sai sip ho, Amang? Burju-burju ho, Amang, tu pardonganonmi da. Digorak nami, Amang, ibana do na tinongos ni Tuhan tu na gabe rongkap. Songon i ma jolo, Amang da, pasahat ngolumu tu Tuhan i. Toho do hape, bah. Aha do maksud ni ito, toho? Toho do hape na dokkon ni si Anjo i, bah. Mamboa roha ito. Nangkin dokkon natuatuana, nga muba ibana. Nga dibayar ibana be sude utang ni natuatuana di huta. Boha ito? Olo. Alai dung jumpang do ibana na dohot pardonganonna, asa muba ibana. Ho do na maksudna i? Ndang huboto ito. Shalom. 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 Manungkun jo, Lae. Adong hapengku tading dison? Adong. Ni on. Mauliate da, Lae. Paima jo. Hundul jo disi. Apala aha do, Lae? Sahali nai husungkun ho da. Sitoho do naung muba ho sian masa lalumu? Sintong ni na mangolu, Lae. Nga muba au, Lae. Boasa ro boi muba ho? Ala ni holong ni itomuna si Basa on, Lae. Naung aha do pambahenan ni ito tu ho? Tagan so marhallet dope hami, olat na las songon i dope. Ndang marnaloja itomuna si Basa on paingothon au. Baen arga ngolumu, Bang, ninna. Baen ngolum marlaba tu natuatuamu, Bang. Asa marlaba natuatuamu paranakhon ho. I ma torus dipaingothon itomuna si Basa on, Lae. Ndang hea imana mangorai. Nang pe so muba dope tingki i. Age, toho do ito? Olo ito. Alana holan i do boi na tarbaen au. Dohot hubuat do ibana di tangiangku. Di tangiangku pe hupangidohon do tu Tuhan i. Asa muba ibana, ndang na ringkot holan di au sambing. Alana arga dope abang si Anjo on di natuatuana. Oh, i do ate. Jadi songon on ma anju. Hujou ma jo goarmu mulai detik on. Nangkin martelepon natuatuamu, alai sengaja diangkat hami. Didok natuatuamu nangkin, ala ni pardonganonmu ninna boi muba ho. Jadi sungkunsungkunku tu ho. Ise do na maksud ni natuatuami pardonganonmi? Ise be anggo so itomuna si Basa on, lae? Ndang margabus ho disi? Daong, lae. Itomuna si Basa on siboan hatiuron di ngolungku. Rade do rohana manogunogu ahu sian hagolapan ni ngolungku. Adong muse sada nai, didok natuatuamu nangkin. Margorak do inna halak i tu pardonganonmi. Ibana do na tinongos ni Tuhan laho gabe rongkap. Toho di? Toho hian, lae. Itomuna si Basa on ma si boru Adi na tinongos ni Tuhan na laho gabe rongkapku. Ai dia boi hamu na dua marrongkap? Manang aha pe na masa, pangkophopku do itomuna on, lae. Ai boha be pangkophopmu tu itongku? Ai nga putus hamu na dua? Daong, lae. Ndang adong huoloi nangkin hata putus sian itomuna si Basa on. Age ito, boha do? Ba ito do markaras, manuru ahu asa putus tu abang Anjo on. Anggo rohangku, holong hian do rohangku tu ibana. Oh, i do age. Ndang na dia-dia, lae. Ahu na manjaga itongku on, ndang asa tu na denggan. Mangantusi ma lae kan? Olo, lae. Mangantusi do ahu disi. Jadi, mulai sadari on, ndang sipangambati be ahu di rumahmuna. Denggan-denggan ma ho mardongan da. Olo, lae. Toho ma ho na tinongos ni Tuhan di ahu hasian. Gabe boi muba parngoluanku ala ni holongmi. Will you marry me? Yes.